Rya nyamwabazyo aha mukoro gw'okurahiza ab'akakiiko ka manegimenti ogwebembeirwe omuramuzi w'eidaara ry'okubanza ahabwa kooti ya Rukungiri, Gonzaga Mbarango. Winfred Nakulya being appointed member of board of governors of Kebson Seed Secondary School, Solomon Nsoya in the name of the Almighty God. Omukolo gugenze bulungi, abalayidde mbabuulidde obuvunaanyizibwa bwabwe okuyambako omukulu w'essomero okuddukanya essomero, okuteeseza essomero, essomero likyali tto lya mwaka gumu, okulikulaakulanya mulimu gwabwe ye bboodi esoose, okukuuma ebyama bye bateesa mu board of governors generally n'okuyamba essomero okukola obulungi. Ori mukuru w'eishomero eri, Kyomugisha Kellen Charity naagira ngu bwanyima ya gavumenti kwombeka eishomero rirungi omu kyaro, omubaro gw'abeegi gurengyesereize baagira omwijurirano. Obuzibu obu turikwenda kubugana omuri ebi biro bitari bya hare n'okubura ebibiina ebiraasi by'abaana kwegyeramu. Nitwetaaga obuyambi bw'okugira ngu at least ku bookusha bakatwombekyeraho ebindi biraasi kugira ngu egyo population eriyo neija kandi itwe titukayangira omwana yaaba arikwija kwonka tureebe abaana baaba baingi. Tukyaine n'ekyetaago ky'abashomesa. Frank Mabwa ori omuhwezi wa chairman ahabw'entebe ya kashatu owa Kebisoni kandi nawe ori aha kakiiko nashaba abazaire kukwatanisa n'abebembezi b'eishomero okutebeekanisiza abaana baabo ahakuba nibeyongyera kandi ebyombeko tibirikumara. Enrollment y'abaana nitureeba eyeyongyeire munonga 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 so tushaba nk'abazaire obundi na gavumenti kugira ngu twekoremu omurimo omu ky'okuteekateekyera oku twakubaasa kuhangusya eri ishomero na munonga omu structure zaabo ka enrollment eri ahaiguru actually blocks zoona ezi gavumenti yaazituhaire ziri haihi kwijura okashanga twayetaagaho ahandi ah'okubaasa kuta blocks ezindi ninga shi ebizimbe by'okushomesezamu abaana kandi na n'entebe z'okubaheerezamu. Itwe nka Kebson Secondary Seed School tweteekateekire okwimutsya omutindo gw'eishomero ryaitu n'okurita aha sitandadi ehikire. Eky'okubanza okukwatanisa na head teacher na staff okumanyana omu bi turikukora kandi tukareeba ngu twena turi hamwe. Aha mukoro ogu, Geoffrey Kyomukama ori Chairman w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Rukungiri ahigire abaarahira obutajanjaaza ebihama by'eishomero. Niinyenda kushaba Board of Governors eyarahira etuyambe, eyambe head teacher na staff omu micwe y'abaana batebeekane etakaza kurwanisa head teacher n'okutwara ebihama by'eishomero omu mabaara n'emyanya etashemeire n'okuza kuyaga staff na district I mean na administration ya head teacher ninga emitwarize ya head teacher ekibi bakimarire omu ofiisi. Gashakwa Robert Mugabe ahabwa Tayari West.